parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Me sivi toka na 4 ena 9 na miniti, vakabula tiko yani vei kemudou na se qai sema vou tiko mai ki na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai na ika21 ni siga ni vula o Okosita, dua na noda iwase ni gauna oqo ka dau veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Vei kemuni na sega tiko ni kila na cava sara mada na isoqosoqo oqo, se cava sara mada na usutu ni nodratou veiqaravi, eratou dau tutaka sara tiko ga na veika kece sara me baleti keda ka da sa gole mai ena veimatanitu mai na wasa Pasifika, da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, vakabibi tiko vei kedatou i California. E dina ni na isoqosoqo oqo e kovuti Amerika kece, ia, ko na tabana kau mai sema tiko kina, se sema tiko kina na Radio Bula Duavata, e veiqaravi vakatabakidua me baleti keda na iTaukei, se o keda ka da gole mai na veimatanitu mai na wasa Pasifika ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo o California. Levu sara na ka eratou dau tutaka, e dua na ka levu duadua o rawa ni kaya, oya na kena, na noda dau vakananumi tiko yani me baleta na mate eso e rawa ni veitauvi tiko vei keda, ka eratou sega ni tu ga me ratou tukuna tu ga mai, oi, qo dou veitalanoataka qo, se me wasei qo, se me veitalanoataki qo, eratou dau cakacaka tiko mai na iwiliwili ka dau soli tiko mai na veitabana ni bula kece sara ena vei county eso. Ena state level, oya mai na matanitu levu, se ena matanitu na state level qo California, oti ya sa qai mai tiko yani na duidui counties, ka ratou dau taura kece mai na iwiliwili, sa qai dau tukuni mai, ia, qo na gauna qo me na veitalanoataki tiko kina qo, se sa bibi me na veitalanoataki yani, na veivakararamataki tiko me baleta na mate oqo. E dua na mate sa qai mai veitalanoataki tiko oqo, ya na TB. Au kila vei kedatou kece sara na gole mai Viti, tou gole mai Amerika, tou kila tiko ni bera ni tou qai lai cakacaka yani, vakabibi kevaka e tou lako mada yani me tou lai cakacaka ena dua na agency se na veitabana ni cakacaka tale eso, na tabana ni bula, and medical services and healthcare. E dau gadrevi vakalevu me da na, se dua sara ga na ka e lavaki mai oya, mo na cakava yani na nomu TB test. Ia, qo eratou sa veivakauqeti mai na tabana na soqosoqo na Regional Pacific Islander Task Force, ke rawa ni mai veitalanoataki na mate oqo na TB se na tuberculosis, kei na kena bibi me datou kila tiko o kedatou na iTaukei se o kedatou na kai Viti, ka da so, tou sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika. Kau qai vakasamataka ni e dua na vakasama vinaka baleta ni tou kila na gauna oqo, vaka keirau dau veitalanoataka tiko kei Mama Kauvesi ena Vakaraubuka, ni dau tukuna tiko o koya na veimacawa kece e vakava na kena kele tiko mai na waqavuka na nodra sa gole tiko mai vakayauyau na kai Viti, se o kedatou na iTaukei tou sa gole tiko mai me tou lako mai Amerika. Se tou mani lako mai vagade, tou sa kila vinaka sara tu ga o kedatou na ibalebale ni lako mai vagade. 80% of the time tou sa kila tu ga na lako mai vagade qo, sa lako sara ga mai ni mai vaqara cakacaka, ke sa toso vinaka na cakacaka, dua na loga niu vinaka sa mai kunei, sa tou na mai tiko sara ga, e. Ia, se tou sa lako mai ena vuku ni green card, sa rawa mai na green card. E levu sara ga na vei kedatou na iTaukei da sa rawata tiko mai na noda green card, sa da gole tiko mai. Ia na vuna kau kaya kina ni sa bibi tale ga na kena mai veitalanoataki tiko, veivakararamataki tiko me baleta na mate oqo na TB, kei na kena bibi me da kila na vanua me da lako yani kina, me da laki laurai, se na cava soti mada se na cava sara mada e gadrevi kina me da na lako da lai taura na noda TB test ni bera ni da qai lako yani me da lai cakacaka ena veivanua ni cakacaka eso. Dua na ka keirau dau veiwaseitaka vakalevu ya ni qo na vanua eda mai tauyavu kece kina, eda lako mai Amerika se mani vakapepa mai, o green card mai, se o lako mai vakagade, na vuku ni sa na tiko ga na vakasama ya, keitou, meu lako mada ga qo lai cakacaka, tolu mada ga na vula noqu lai cakacaka, au sa qai lesu tale mai, e. E vaka tu ya na nodatou ituvatuva. Ia, Se mani vakacava, e bibi me tou na lako mai me tou kila that we need to get that TB test. E dodonu mo na lai tura rawa mai na nomu TB test ni bera ni o qai lako yani mo lai vaqara cakacaka, se na qai rawa ni na rawarawa na nomu vakacakacakataki kevaka iko sa kauta tiko yani na nomu TB test. Na ka vinaka kina ni levu na agency ni kai Viti, na iTaukei ka ra sa vaka agencies tiko qo, caregiving agencies, ya tale ga e sa dua na tiki tiko ni nodra veiqaravi na nodra dau cakava sara ga na TB test, era sa vakaraitaka vei ira ka ra lako yani me ra lai taro cakacaka, ka se bera tiko na nodra TB test, na vanua me ra lako kina me ra lai TB test. Dua na ka eda rawa ni na vakavinavinaka tiko kina qo i Merika, vakabibi vei kedatou i California. Au tukuna qo vakabibi i California baleta ni kevaka e dua, kevaka mo vakatautauvatataka na vanua qo California kei na vei state tale eso i Merika, e sega ni dua e tautauvata kei California. Sega wale ga ni oya, o California e rawarawa duadua na lako mai meda mai vaqara bula kina se meda mai tauyavu kina. Se mani da veitalanoataka tiko na veika ena vuku ni cakacaka, se da mani veitalanoataka tiko na veika me baleta na tabana ni bula, na noda mai laurai vakavuniwai. This is the easiest place. California e rawarawa duadua. Tiko ga ena kena dau vakarawarawataki tu na ka e California. Au via tukuna tale ga ni na vakabisinisi mada ga, kevaka e sega tu nomu pepa, e rawa ga ni na mai vakaduri bisinisi ena vanua oqo o California. E na ka e duidui kina o California ka tou kalougata kina vakalevu ni levu i kedatou tou lako mai tou sa mai tauyavu ena vanua oqo o California. Ia, lesu tale mada ena TB, ena veivanua kece sara o tiko kina, na veitauni, na city, na county, e tiko kina e dua na vanua iko rawa ni na lako yani mo lai TB test. Lailai sara na isau iko na sauma kevaka e lavaki mai se o lako yani e dua na vanua e tukuni mai mo na sauma kina e dua na ka. E so na vanua e sega sara ga ni ko na sauma kina e dua na ka mo na lai TB test, e. Au vakasamataka tiko oqo na vica na yabaki sa oti, dau tukuna ga noqu na yabaki 10 sa oti. Na vica na yabaki sa oti na gauna au se qai lako mai kina, qai mai saga meu lai TB test. Na vanua au lako kina ya, e 18 wale ga na dola au a sauma meu TB test. Ia, vei kemuni na se bera tiko ni sega tiko ni matata vei kemuni na kena ilakolako, e rawa ni, kevaka o ni sega ni via veitaratara mai kei na Radio Bula Duavata me keitou solia yani na vanua e rawa ni o ni lai TB test kina, vakatataro wavoki. But e levu vei keda qo, sa da tu qo, sa da kila tu na vanua e rawa ni da lako kina me da lai TB test. Au wasea tiko yani qo ena vukudratou na se qai yaco vou mai, e. Rawarawa sara, vakatataro ga, kevaka o sega ni via vakatataro, qiri mai se message mai, volavola mai ki na Radio Bula Duavata. Baleta ni duidui na vanua eda tu kina, duidui na vanua e rawa ni ko na lako kina me lai dua na nomu TB test. Qai tiko tale ga e so na vanua o na lai TB test kina, e sega ni gadrevi kina mo na sauma e dua na ka. Sega ni gadrevi na nomu insurance, sega ni gadrevi, sega ni tarogi mai o vakapepa se sega, se mo na sauma kina e dua na ka. Ia kevaka, ko ga au tukuna ya, kevaka e dredre vei iko mo vakatataro wavoki, veitaratara mai ki na Radio Bula Duavata, volavola mai na Messenger, se volavola mai vei au, Una Vunidakua, ena Messenger tale ga, o rawa ni na qai veivuke yani kina meu solia yani na vanua rawa ni o ni na gole kina mo ni laki TB test. Va tiko qo na ilakolako ni TB test, ena dau lai, o na lai cula ena dua na wainimate. Wainimate o na lai cula kina, koya oti ya na qai vica, oti o kila rua beka na siga, oti e rua na siga. Vei kemudou na sema tiko mai qo, Melts, Epi, SD Bale na Gasau, kila ni o dou buta vinaka sara tu ga ena kena ilakolako. Kevaka e cala na noqu vakamacala, dou qai vukei au toka mai, e. Ia, au, na ka au nanuma tiko qo, baleta sa dua na gauna balavu qo, au sa kila na noqu test, na TB test, e bau balavu vinaka toka, e. Na ka au nanuma rawa tiko qo ni ko na lai cula na dua na wainimate, lai cula i ligamu, vata na vanua vaqo. Oti ya sa na oti e rua na siga, sa ratou na qai, iko na qai lesu tale na vanua ga o a cula kina ya, qai dau lai vakarau na vanua iko cula kina, e. Ni na lai vakarau, ni sa na cula oti mai ya, oti e rua na siga, iko na raica ni na vuce toka na vanua iko a lai cula kina, na wainimate a biu i kea. E, o ratou sa na qai lai vakarautaka. E tiko ga na kena ivakarau, kevaka e sivia na ivakarau e dodonu me tiko, oya iko sa na qai lai X-ray, na qai lako tale yani na test ka tarava, e. Ia kevaka e tiko tiko ga, na vanua e vuce ya e tiko ga ena loma ni vakarau ka ratou dau taura, au sega ni kila vakacava e vica na inji, e. Kena ibalebale iko na sega ni o na lako yani mo lai X-ray tale. E vuqa vei kedatou, e tou na lai X-ray. Ia ena vakatau na nodatou lai X-ray se sega mai na levu ni, se na balavu ni vanua e vuce. Levu ni vanua e vuce na kena raba. Ena qai vakatau tiko i kea, o na lako yani o na lai X-ray, ia nomu lai X-ray sega ni kena ibalebale ya ni tauvi iko tiko na TB, eratou na qai lai, ia, au sa kua mada ga niu tukuna kina dua na ka, de au na qai cala tale na noqu viavia vuniwai tiko yani na siga nikua. 2 centimeters, vinaka vakalevu naita. Qo vakacaca sara, vakacaca ga na ka au vakamacalataka tiko yani qo, na ka mo ni na namaka ni o ni lai test ena TB test. Io, ko ga ya kedatou kece, e tou na lai test na TB test kevaka tou via lai cakacaka yani veiqaravi na tabana ni bula, e. Na imatai ni gauna au lako kina, au sa qai, vinaka, dou, vinaka vakalevu na sema tiko mai Brisbane ena siga levu nikua. Au sa qai vaqo, vaka meu nuiqawaqawa ni sa tukuni vei au meu lai X-ray, e? Sa qai tukuna o koya, taura na noqu test, tukuna o koya sega. Qo, baleta ni o kemuni kece na lako mai, tukuna o koya third world countries, kemuni kece na lako mai, e viavia 80 na pasede vei kemuni na gole mai ena veimatanitu va ya e tiko vei kemuni na TB. E tiko e yagomuni, o ni, you were exposed to it, e? Ena dua na gauna. Io, e sega ni kena ibalebale ya ni tauvi iko tiko na TB me rawa ni ko lai vakadewa, e? Ia na ivakamacala vakayacori vei au. Io, qai lai X-ray, e savasava na noqu X-ray, makare, sega ni dua na kena leqa. Koya vakacaca sara na veika e dodonu mo na namaka tiko kevaka sa lai TB test. Se dodonu mo na lai TB test, ia. Kevaka iko sa lai X-ray, and na X-ray ya e tukuni that X-ray is good for 5 years. Kena ibalebale na loma ni 5 na yabaki ya na sega tale ni o na gadrevi mo na lai TB test tale. Ia, au vakabauta na gauna qo, e a sa, it's been more than 5 years. Kevaka au na lako meu lai via cakacaka ena dua na tabana ni bula, se au via lai curu ena dua na agency, meu dua noqu, meu lai caregiver, ena gadrevi tale meu na lako tale meu na lai test tale ena TB, e. Va tiko ya na kena ilakolako, au nuitaka ni veivakararamataki tiko vakalailai vei kemudou na se qai yaco vou tiko mai, se bera ni tekivu na vaqara cakacaka, se sa tekivu tiko beka qo na vaqara cakacaka, e dua na ka mo ni na nanuma ni na gadrevi me na tiko rawa ni bera ni o ni na qai lako yani mo ni lai cakacaka na TB test results, e. Koya e rawarawa sara, kevaka e sega ni matata vei iko na vanua mo gole yani kina, ni qai volavola mai, rawa ni o na qai vaqara na vanua e rawa ni o ni na gole kina, me voleka ga na vanua ni vakaitikotiko kina ena vuku ni test oqo na TB test, ka na veivuke sara tiko vakalevu ena vuku ni vaqara cakacaka vei kemudou na se qai yaco vou mai. Da vakavinavinaka tiko ki na Regional Pacific Islander Task Force ena nodratou veiqaravi, nodratou dau usutu ni nodratou veiqaravi voli na soqosoqo oqo. Na Pacific Islander Task Force, oya na noda qaravi na gole mai na veimatanitu mai na wasa Pasifika ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, se da sa vakaitikotiko tudei, se da se gole ga mai vagade, qai mai veisau tu na ituvatuva, ya na vuna eratou dau veiqaravi kina, ka ratou mai veitokoni tiko kina kei na kena cicivaki tiko na vatavata oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, na isoqosoqo oqo na Regional Pacific Islander Task Force. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai.